Ытти хыпарсем патне куҫар. Шупашкартан Ҫӗнӗ Шупашкар хулине ҫӳрекен 100-мӗш троллейбус маршрутне улшӑнусем кӗртнӗ. Троллейбус маршрутне тӑсма халӑх ыйтнӑ. Малтан 100-мӗш номерлӗ троллейбус Шупашкарти Хӗрлӗ тӳрем чарӑнӑва ҫеҫ ҫитнӗ пулсан, паянтан вӑл университет микрорайон таранах ҫӳрӗ. Троллейбусӑн Ҫӗнӗ Шупашкар хулинчи юлашки чарӑнӑвӗ те улшӑннӑ. Халӗ унпа Сокол пӑр керменех ҫитме пулать. Улшӑнусемпе килӗшӳллӗн палӑртнӑ транспорт ирсерен 6 сехет те 30 минутран Ҫӗнӗ Шупашкарти Сокол чарӑнуран ҫула тухӗ. Анчах вӑл малашне халӑх йышлӑ ҫӳрекен вӑхӑтра ирсерен тата каҫсерен ҫеҫ ҫӳрӗ. Ытти вӑхӑтра халӑха пӗчӗк класлӑ автобуссем турттарӗҫ. Паян икӗ хула хушшинчи маршрутпа 3 троллейбус ҫӳрет. Тӑваттӑмӗшӗ хальлӗхе юсавра. Ӑна тепӗр эрнерен ҫула кӑларма палӑртаҫҫӗ.